Tá Deichniúr ar a laghad maraithe na Tinte in Los Angeles, Mheiriceá, agus tá ardú tucaí go 180,000 duine imeacht as a gcuid tithe. Tá imní go mbeidh méadú ar líon na marú nuair airos le lochttar hála chuide go na háiteachí smeasa tá buailte a bhaint amach. Deir na húdaráis go bhfuil se an-dochuid a ghuiling leis na Tinte maiall ar an stola gcuiche atá an. Gon tríú as a chéile lean na Tinte i dtí sclúchas is Stát California. Tá ar a laghad Deichniúr maraithe na Tinte ach deir údarás i Los Angeles bhfuil siad asúil go nárdó an figur sin sile. Áirítear sús le 10,000 teachcúnaí agus fergnamh bheis Christa sa ardú tucaí ag údarás i Los Angeles go sús le 180,000 duine i dtí cúnaí ágáil. Ina measc bhí sinad nic lanacha as mo cuileann a gundin na Gaillimhe. Bhí an deach go donna just bhí sé dómh, bhí sé cosúil le movie, just bhí sé gaáid agus bhí glúisteán ar móthir tháinig mé go dtí teach má fiancé Lance agus tá mé seo ó shin. Thu mé arás go dtí má teach inné just chun breinn ar an damáiste. Tá má díon de má teach scriste tá cúpla clá os a ceann ach tá mé fíorbuíoch nar ghlachan sinna linn. Ba tá mé críobriste de na daoine a chail má cháirde a chail títhe agus a bhád níos mó nar a chail mise. Tásúla go mbeidh mé an áireachas á fháil chun rudaí a chur i gceart arís. Tá sé ráite ag seirbhísí dóiteán gúil deacrachtaí smeachtaála ar na Tinte gur neartú na gcuiche agus go bhféadfadh cuasaí ghallanolcas. Gui hatabatach a chugann siad agus tagann sé an nuasta gná ón bhásach agus tin sé i drón na farige ach an uair seo tá sé fuór agus tá sé bhhad níos dóidre níos fiachúra agus ag eathrú tro go minic agus an luas atá aige 100,000 san uair tá sé fíorheachar smacht á fháil ar rud mar sin. Thuairiscítear freisin gúil cleachadóireacht i tarlú agus tá curfew a bhaim féchans le ghuill ag leiclis. Idir a séchlog tróna agus a séchlog ad maidin a bheits an curfew a bhaim sna hátainna is measa atá na Tinte a Palisades agus Eaton. Tá sé ráite go gosnó na Tinte seo sús le $150 billiún ar phobal Los Angeles. Tá luach 6 go chúitimh a thairiscint ag an uachtar an Biden agus a gceist ag rialtas Mheiriceá an costas ar fad amháin leis an achorua í carás le Stát California. Aodhán Ó Maoileoin, nuacht TG4.